Хәажәкырак азы Аԥсны иаатраны иҟоуп алхырҭатә ҭыԥқәа 152, ҩба аатуеит Москвеи Черкесски. Дарбанызаалак Аԥсны атәылауаҩра змоу, 18 шықәса зхыҵуа, играждантә уалԥшьа анагӡаразы алшара имоуп. Жәабран 15 рзы имҩаԥысыз Аԥсны Ахада иалхрақәа актәи атур аҿы ибжьыхыз абиуллетеньқәагьы маҷмызт. Еиҳарак уи зыхҟьо абиуллетень акәакь аҩныҵҟа адырганҵа ахьыдмыргыло ауп. Адырганҵа ргылатәуп акандидат ижәла ахьану арыӷьарахь ала акәакь аҩныҵҟа, мамзаргьы акандидатцәа зегьы шәрықәшаҳаҭымзар, ирҿагылоу ацәаҳәа авараҿы арыӷьарахь адырганҵа анышәҵоит. Акәакь шәҭыҵны адырганҵақәа анышәҵар, мамзаргьы ишәҵәаӷәар, уи абиуллетень бжьыхуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аиҳарак абиуллетень аҿы адырганҵа шыргылатәу азы азҵаарақәа зызцәырҵуа аиҳабыратә биԥара роуп, аха дара алхратә ҭыԥ аҿы ианнеилак акомиссиа ахаҭарнакцәа абжьаҭара аԥҟарақәа даҽазныкгьы иргәаладыршәоит. Актәи атур аҟны ҳа ҳҿын рыбжьы рҭеит 1400-ҩык инареиҳаны ауаа. Еиҳараӡак апроблемақәас иҳамаз, абыргцәа анааиуаз азҵаарақәа рызцәырҵуан, абжьы шԥаҭатәу. Ҳара есымша ирыҵаҳҳәон, акәакь аҩныҵҟа иргылатәын адырганҵа, кандидатк ихьӡ авараҿын. Егьырҭ абиуллетеньқәа ҩыџьа ма хҩык рыхьӡқәа рҿын адырганҵақәа ахьааз, уи ҳара иҳаԥхьаӡаӡомызт. Иахьатәи аамҭазы аҽазыҟаҵарақәа ҳарҿуп, зегьы хиоуп, аурнақәа ашьыжь апечать рықәҳаргылоит. Ҳара ҳадагьы ара иҟоуп анаблюдательцәа. Ҳара уахь аҭалара азин ҳамаӡам, аха ара зегьы аартуп, ижәбоит, иаркӡам дара, иаҳбоит, аӡәгьы аҭыхра азин имаӡам. Хәажәкыра 1, ашьыжь асааҭ 8 рзы иаартхоит алхырҭатә ҭыԥқәа зегьы. Ахәылбыҽха асааҭ 20 рзы урҭ аркхоит, анаҩс абжьқәа рыԥхьаӡара иалагоит. Аҟәа ахәбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада актәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы азыҟаҵарақәа ирҿуп, араҟа асиақәа кнарҳахьеит, идыргылахьеит абиуллетень ҭаԥсарҭақәа. Алхырҭатә ҭыԥ акомиссиа ахантәаҩы Лолита Кациаԥҳа илҳәоит аҩбатәи атур ишазыҟаҵо. Хәажәкыра 1 ихадоу мшуп ҳреспубликазы, 5 шықәса рыҩныҵҟа ҳтәыла анапхгара азҭало ахада иалхразы, досу ҳаграждантә уалԥшьа наҳагӡароуп, алхырҭатә ҭыԥқәа ҳарҭааны ҳабжьы аҭарала. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.